Niyambu mwese nikaze kuri aya makuru azindukiye avugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Turaza kubabwira mu gisata c'umutekano aho uruganda rwacu rwahejeje kumenya abantu batatu bagandaguwe mu ntara ya Butanyerera muri iyi ndwi iheze. Naho kandi turaza kubashikiriza ibijanye n'umutekano kandi aho inkozi z'ikibi zateye ku kabari ko kwa Rodrigue, aho zasize zisahuye abari muri ako kabari, abandi kandi zikabahondagura, bakaba baratabawe n'abariko barava mu manza. Nayo kandi turaza kubabwira ibijanye na operation Journée Rouge yateguwe n'abatavuga kumwe n'ubutegetsi. Ivyandiko vyandikishije amarangi atukura bikaba ejo vyarazindutse bitogwa mu ntara zigiye zitandukanye hafi igihugu ya cose. Aho rero biboneka ko ivyo vyandiko vyandikishije uburoso n'amarangi atukura bisaba intwaro ya CNDD FDD gutemba. Vyoba vyaragizwe na bande? Ni bande banditse ivyo vyandiko? Vyari vyakwiragijwe mu gisagara ca Gitega cane cane, ndetse mu Bujumbura, mu Rumonge, i Ngozi, Cibitoke n'ahandi hagiye hatandukanye, hakaba haratowe ivyo vyandiko vyanditse n'amarangi atukura. Ni bande babikoze? Umwe mu banditse ivyo vyandiko akaba yatwemereye ko aribo babitunganyije kandi ko hari n'ibindi vyinshi bariko barategura canke bariko baratunganya. Ivyo vyose muri aya makuru turaza kubibabwira. Abo batunganyije ivyo vyandiko bari bande? Bipfuza iki? Nayo kandi turaza kuja no mu makuru y'inkino, aho tuza kubabwira ko umugwi wa Dinamo waraye wirahiye urunani mu kurutsinda mu nkino za basket. Aho rero abajejwe inkino babajijwe niba uyo mugwi Dinamo uzokwitabira inkino za bare, kandi ubwasheheze bari banse kwambara imyambaro yanditseko Visit Rwanda. Aho rero baciye birukanwa mw'ihiganwa. Kuri kino gihe ino ncuro bazokwemera kwambara imyambaro yanditseko Visit Rwanda. Ikindi kandi bazokwemera kuja i Kigali mu Rwanda, na cane cane ko ariho izo nkino za bare zizobera mu mwaka utaha muri BK Arena. Ese bizogenda gute? Aya hamwe n'ayandi twabateguriye ni mu kanya isase sangwe kaze. Ntiwibagire gufyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde sabone. Hama uraca ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Nk'uko rero twari duhejeje kubibabwira mu mfunyapfunyo amakuru yacu ku buryo burambuye, reka tuyatangurire kuri iyi nkuru ivugwa mu mutekano, aho ibiziga bitatu canke abantu batatu bishwe mu ntara ya Butanyerera. Uwa mbere azwi yishwe ni Manambona Donatien batazira Dona, yaguye ku mutumba Gasebeya, aho rero muri zone Musengensa muri komine ya Ngozi, ni mu ntara ya Butanyerera. Uyu yishwe n'abapolisi harimwo Emmanuel kw'itegeko rya Butoyi Jean Pierre, asanzwe atwara sentare y'intango ngaho muri iyo komine. Aho rero uyu mugabo Dona yari asanzwe
afise inzu y'uburiro adandaza indya aho muri iyo komine, aho rero baciye bamuhondagura amahiri, akaba yaraciye acikana ashitse ku bitaro bikuru vya Ngozi, niho yasandabiye. Rero abo bapolisi n'uyo umukuru wa sentare y'intango, uyu Jean Pierre Butoya, bakaba barahagaritswe, kuri ubu ngubu bakaba bafungiye mu biro vya komisariya. Kuri uyundi yamenyekanye ko yapfuye ni Adronis, uyu ngo yarasanzwe acuruza canke adandaza amagi ayamanukana mu Bujumbura, uyu ngo yoba yaraguye muri hafi, akaba yaravuka mu ntara ya Kayanza, mu makomine ya za Matongo na Kabarore, muri ivyo bice niho yakomoka. Akaba rero yatowe ikiziga ciwe gitekeye mu mufuko, aho rero bavuga ko ubugizi bwa nabi, inkozi z'ikibi zibandanya kugandagura abantu. Uyundi yapfuye yaguye mu Kirundo, aho yishwe n'umugabo yariko aragwana n'umugore wiwe, aho yaragiye kubanguranya, aho rero baciye bamutera umugeri mu nda aca aracikana. Uruganda rwacu kandi rwaramenye ko hari ibiziga bibiri vyatowe mu ntara ya Cibitoke, komine Buganda, ku mugezi Rusizi canke ku ruzi Rusizi, aho ivyo biziga bibiri vyari vyambaye impuzu z'igisirikari ca FDNB, hamwe bakaba bibaza ko boba ari abasoda ba FDNB baba barishwe bagatabwa mu ruzi Rusizi. Bishwe bamwe bati aboba barabishe boba ari abagwanyi ba Rede Tabara. Uko biriko biragenda vyibonekeza, biriko biragenda bivugwa, biraboneka ko ari ingorane zikomakomeye cane biriko biragenda bibera ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Tuvuye kuri iyo nkuru, reka tugere ku makuru ariko aravugwa mu Rumonge. Abanyororo bahoze ari abagwanyi bashika 60 nibo bariko barasaba ko batezurirwa bakarekurwa, na cane cane ko bahejeje umunyororo w'imyaka shika 10 bari baciriwe. Abo banyororo hamwe n'ababo bakaba bavuga ko bahejeje kuriha amande bari baciwe, kandi ko imyaka baciriwe mu munyororo yaheze, bakaba basaba ko borekurwa. Ni mu gihe umukuru w'ibohero rya Rumonge we avuga ko arindiriye itegeko kuva hejuru kugira ngo abone kubarekura. Avuga ko we ku giti ciwe atofata ingingo yo kubarekura. Ni mu gihe umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ubwo yaheruka kugendera amabohero, yaciye avuga ko bidakwiye ko ngo hari abanyavyaha bakoze ivyaha bagiye bari mu migwi itandukanye, ko ngabo bakoze ivyo vyaha bari muri iyo migwi yoba ikiriho, ngo ubarekuye uca uba ubahaye umwanya wo gusubira kuja muri iyo migwi, ngo bakaja ku rugamba. Varisito Ndayishimiye kubwiwe abona ko abo bantu badakwiye kurekurwa, naho sentare yabaciriye uyu munyororo w'imyaka runaka igahera, ariko Varisito kubwiwe abona ko abo bantu azoguma abapfunze nk'uko bivugwa nawe nyine mw'ijambo yaciye ashikiriza. Benshi bakabona ko rero Varisito Ndayishimiye ariko ararenga ku vyemezo canke ku ngingo zafashwe n'ubutungane. Biboneka ko ariko aravuguruza amategeko n'ibwirizwa shingiro ry'igihugu cacu c'Uburundi. Abo banyororo bakaba basaba ko borekurwa, na cane cane ko ivyo baciriwe na sentare babihejeje.
nayo kandi hari operasiyo Journée Rouge, ni ivyandiko vyaraye bitoraguwe binyanyagije irya nino imihingo itandukanye. Abanditse ivyo vyandiko bavyandikishije amarangi atukura, vyaboneka ko bavyandikishije uburoso, vyaboneka kandi ko bavyandikitse n'amarangi atukura, hari handitseho ngo CNDD FDD Temba. Ivyo vyandiko vyari bikwiragije irya nino cane cane mu gisagara ca Gitega, intara ya Gitega niho hari hanyanyagije vyinshi, mu mabarabara, mu kaburimbi, ku biti vy'umuyagankuba, ku mashure, za ETS Kamenge, mu gisagara ca Bujumbura, irya nino ahantu hagiye hatandukanye, ku makiriziya, ku mapoto, irya nino hafi ya hose ivyandiko mwene nk'ivyo vyari vyanyanyagijwe canke vyakwiragijwe. Abo bakoze ivyo rero bakaba bavuga ko bava mu migambwe itandukanye. Ni mu gihe bemeza ko kandi harimwo n'abava mu mugambwe CNDD FDD ngo barambiwe n'intwaro, babona ko ari intwaro y'igikenye, intwaro igandagura abanyagihugu, intwaro yica aho kugira ngo iraberire abenegihugu. Ivyo vyose rero vyagizwe n'urwo runani bavuga ko ari urunani rw'abihuje bava mu migambwe itandukanye, kugira bereke ko CNDD FDD ikwiye kuva ku butegetsi hakajako abandi bagatwara, kuko biboneka ko itwaje ari intwaro mbi, itwaje inguvu, itwaje igikenye. Aho rero gushika mangaya baravuga ko bazobandanya batunganya n'ibindi bikorwa vyo kwiyamiriza ubutegetsi bwa CNDD FDD, bakavuga ko ico gikorwa c'ivyo vyandiko vyanditse mu marangi atukura bari bakise Operation Journée Rouge. Ivyo rero biriko biragenda bikorwa, bikaboneka ko ubutegetsi bwa CNDD FDD bugeramiwe. Hari benshi bavuze ko bagiye kubutembagaza, barerura barabishira ku ahagaragara. Ivyo biriko birakorwa, biraboneka ko mu Burundi hari abanywanyi benshi bakurikiye bagiye gutembagaza ubutegetsi canke abipfuza kugwanya ubutegetsi bwa CNDD FDD, bivanye n'uko vyaboneka intara hafi nka zose zari zakwiragijwemwo ivyo vyandiko, kandi biboneka ko bitagizwe n'abantu bakeyi, biraboneka ko vyagizwe n'abantu benshi mu kwandika ivyo vyandiko, mu kumvikana ivyo bazokwandikako, mu kubikwiragiza. Ivyo vyose ni ibikorwa bitandukanye kandi biboneka ko bitagizwe n'umuntu umwe canke abantu bakeyi, vyagizwe n'abantu benshi. Biboneka ko rero hari benshi batipfuza ubutegetsi bwa CNDD FDD bivanye n'amabi bagiye bakora. Harimwo no kutisunga ivyapfunditswe mu masezerano y'Arusha. Ibintu birabandanya gukomera cane, ni ingorane zikomakomeye biriko biragenda bishika ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Biboneka ko umwanya ku mwanya ubutegetsi bwa CNDD FDD bushobora gutembagazwa. Ni mu gihe abagwanya ubutegetsi bari hanze muri diaspora bemeza ko umwanya ku mwanya bagomba gukura intwaro mbi, ngo baravuze banse kumva, igisigaye ni ugufata umuheto bagakura ubwo butegetsi bubi, ubwo butegetsi bwa CNDD FDD, aho batanguye gukora ibikorwa bitandukanye. Umwe mu batunganyije ivyo bikorwa yatubwiye ko ngo bafise n'ibindi bariko baratunganya, ko ubutegetsi bwa CNDD FDD hageze ngo babuhagurukire, hageze ngo babwirukane ku ntwaro, kuko biboneka ko banse kumva, banse kwemera ivyo abatavuga kumwe nabo bagenda babashikiriza ivyiyumviro bitandukanye vyabo, vyanse guhabwa kumvirizwa.
kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone. Muraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru mwene nk'aya rero mwe mwahejeje gufyonda subscribe tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye, naho ubutaha.